Kami malah. Cuci lah aia minum, ah. Jadi. Anggaplah Mas sendiri. Nah, oh, ha. Beko baju marah. Ada curah, Bos, baliak ka base camp dulu deh. Yo, dah, minum dulu. Dah, minum dulu dah. Ah, iyolah, iyolah. Nah, apo tu dah, apo nak pergi ma tu, ha? Nak pergi ma tu, ya, ada teman-teman mangarah. Kan jadi urang. Bapak tiga masuak tu, ya. Nah, bola lain lah rumah. Batobatlah lai. Marampok-rampok tu juo dah, lah banyak doso ah. Mano main dah, ha? Nah, main. Ni baliak ang rumah nah. Baliak rumah kan siang nak buang dah. Siang lah, Mak. Preman dak bayang. Dah, apolah sajo, barada manjang ko. Awak lah barani baliak ka rumah, mungkin ka rumah, baliak ka rumah, mungkin nak makan nasi je dah. Ah, dia ada kaku. Man, mula bos ni, ya. Turuik malunyo. Eh, Cucok. Ya, manuruik, Bos. Tu, adiak macam itu, marah. Ni bapuah. Awak lah nan ni buah, ni ke sesati, ya, baliak ke nyo tu, main, mintak maaf tu. Ni awak, ah. Lah, turuik preman ko ngani lo. Oh iya, ado preman ko ngani, nan. Eh, rami dah pun kumpul malah. Lah. Lah. Ko nasi utangnyo. Yo. Yo. Lah rusak lah. Lah. Aduh, preman mano lah, lek mak lo. Lah. Jangan dah apa dah? Dah, jangan, dah rusak lah. Lah, makan ma lo. Ndak ado ngopi ka daerah, Den. Ah, iyolah, iyolah. Lah. Mano lah, kumpul preman lah, ado preman lah, mano lah, di tu dah. Abih nan dah tu nan dah. Puji, ado tu dah, dah. Paranotan. Baliak lah ka rumah liak. Dah makan nasi liak ah. Cuaca turun ya, rumah liak. Betul, kalau tak ado nan kau duduak lah. Pi rumah, pi rumah. Ndak buliah pulang lah, ha, baju mano, ha. Ado urang e, ado nakal dek dah. Tu apo tu mano dah, ha? Main ndak baliak ka rumah. Makan nasi dah. Mano nasi dah, Pak? Cuma tobat urang mah, kadang-kadang tobat urang leh. Sampai preman-preman dia tu dia. Kosong sih kotak tu mah. Anu, duduak ndak baelo dah, tu hari-hari kaki ang ya. Duduak ndak baelo, sopan di ma. Ado mah deh, ko sore duduak ayo, tampek main, kami kumpul-kumpul ni, ko duduak ni. Batobat lah, lai. Baelo lah, so, lai. Baduduak lah, andai sopan lah, bangun je. Ha, tu. Nah, mula tu dah. Lebih jambatan Sirot ke ang. Dak, mano jambatan tu dah. Ni dak ado jambatan Marayon di Tanjuang Goliang, dang ai dah. Dibuek amal lo, baru godang jambatan tu, jambatan Sirot nampak tu lah. Nah, boleh nak batobat ya, boleh dah, dulu dah semua nah. Ngara tak bongi dah, dia dah batobat dah. Itu jalan elok, itu yang akan manunjuak jalan untuk dia di awak. Tak ada bongi orang yang begitu dah. Akan diampuni, yang ayo tobat dia mulai. Akan diampuni doso dia ya, banyak doso dia. Alah, inyo doso banyak diampuni ka Allah dah, doso ngenek diampun juo ka Allah dah. Nan penting niat dari ati kocek tu nan ado untuak batobat. Allah lah dia, inyo maha besar, maha pengampun. Ya Allah, yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun, ampunilah dosa saya. Selama ini saya udah banyak berbuat dosa. Amin, ya Rabbal Alamin.